Ni a mí la cabeza. 4. ¿Qué ha pasado ahí? The darkness touched you. Everyone could see it in the hollows of your Me ha eyes. hecho así. A gaze averted from life. Por cierto, está. You ran from it but brought it nearer. Led it to him. An endless suffering worse than death. And you wanted to surrender. Abandon and to find peace with the gods. No. The darkness won't allow it. So you will walk into the lair of the beast. Look it in the eye, and you will go to war. This is your mission. This is your quest. There is nothing else left. Se escucha bien el juego y demás, ¿no? Entiendo. Quiero suponer que sí. Es que me va a petar la puta gracia. ¿Por qué está esto así? Es que me va a petar la puta gracia. Me va a petar la puta gráfica, tío. Sé lo que estoy haciendo. No preocuparse. Me va a petar la puta gráfica y por supuesto no queremos eso. Bueno, vosotros a lo mejor sí, pero yo desde luego que no. Probar con el GeForce Now. No sé qué es el GeForce Now. No tengo muy claro ahora mismo desde luego qué es. Vale. Está a 30, sí, pero en teoría a 30 ahora en streaming. No. En teoría a 30 no va a explotar la gráfica. No me acuerdo de los... Vale, ya está. No tengo que son bajar roles esto. Se ve bien, ¿no? ¿Se ve bien, gente? Las peleas, el dinamismo, todo. Voy a desactivar el mando. De 10, o sea, quiere decir, no se pilla ni nada de eso. It's nearly over. Finish it. I'm fucking trying, okay. Pues eso no me ha dado porque no he querido. Nada, perfecto, gracias. Va como muy rápido de repente y se para el seco, tío. No sé. Por cierto, puesto que Cyberpunk se retrasa, hay que jugar otras cosas. Y otras cosas son Mortal Shell. Vale. Porque hay juegos que es que simplemente no puedo estudiar. Simplemente el PC explota si los estudias y no me apetece. Recuerdo esto. Recuerdo que esto me costó. A lo mejor porque era un boss, o una especie de boss, o un intento de boss, o un boss, o un boss de bosses, o un boss de bosses. Que sí, que sí, que me estoy fucking trying. Uf, la apuesta, She's injured. She won't make it. She will die. Stop. Pero, a ver,
Ya, no, Day no. Yo lo siento, pero es que si Senua pega un básico, se cansa. Porque está dolida, no puede. Venga, parece que ya va un poco mejor. Sí. No quería hacer eso, pero bueno, no se me mal del todo. Porfa, please, porfa, please. Vale, esquivamos ahora. Esquivamos un poquito, gente, hasta que Senua pueda dar dos básicos sin caerse encima. Ese era el momento de pegarle, por cierto. Que además estábamos ya medio pegados. No veo qué va a hacer. Senua, por favor. Venga. Me dicen los bichos finish, ¿sabes? Como si... ¿Cómo que si won? Ya está. Ese tío ya está, en serio. Vamos, que si somos un capable warrior. Wait. Detrás mío no, Por detrás no, en la primera cita no. Hay 3 pavos. Ya, si yo lo fucking traigo, pero... ¿Qué más? Bueno, igual sí. Sí, estamos en ello, no preocuparse. A ver, tenéis razón en que estamos... De ahí a que no vayamos a hacerlo. Cierto. Ahí hay un golpe que no me he comido y no entiendo muy bien por qué. Estamos bien. ¿O no? Let's go. Ya está, ya me he curado. Voy que flipas. Voy volando. Vamos, voy ultra fuerte. Me tomo una poti y así. Madre. ¿Puedo pillar ya las...? Venga, píllalas y vámonos a por ello. A ver, si me deja pasar por aquí, por algo será. However you come to the gold-covered bridge that leads to hell, you may find it guarded by a giantess. She will ask your name. She will ask your lineage. She will ask your business. The Northmen tell of the warrior woman Brynhild, who leapt into fire and rode to hell to join her slain love Sigurd, and is challenged by the giantess. Si la X es una de estas... es que no sé si es Fire.
No, porque aquí ya me han desaparecido las X's, o sea... Raro me parece. A ver, yo creo que tiene que ser de aquí y efectivamente es ahí. Muy bien. Vale, la S pues puede estar... qué sé yo. Ah, bueno, espera. Aquí. No, quizás desde esta perspectiva, ¿no? Tampoco parece, ¿no? Sí, mírala. Oye, ¿es eso, no? Hostias. ¿No? Joder. Tío. Tienes 2 runas. ¿Cómo 2 runas? Pero eso está ahí, hola. Míralo, tío. Son 2 runas para ver, vale, sí. O sea, ya. Vale, sí, sí. Lo sé. Pero es que una es esta. A ver, lo estaré viendo mal. Vale, independientemente, la otra es... A ver, espera, estoy intentando verlo. Es un rombo con... Vale. Me tengo que subir a algún sitio. Ahí hay unas escaleras. Para atrás puedo volver, que a lo mejor me deja algún camino que no he visto. Pregunto. Me parece. A ver, por ahí hay unas escaleras. Ahora, yo por aquí no puedo ir. Porque ya lo he intentado y no se puede. Por aquí no hay nada. Ojo. No te caigas, ese. Ah, coño, espérate, que puedes bajar por aquí. Joder. Ah, LOL. No me acordaba de esto. Bueno, no me acuerdo de muchas cosas. Voy comprobando de todas formas que no pierda FPS ni nada. Fotogramas perdidos 0, me dice, yo me fío. ¿Qué dice esto? Ahora sí, ¿no? Claro, es la S de Senua, tío. Joder, macho, desde abajo no te deja verla. Estaba intentando ver esa runa desde esta misma posición, pero abajo, ¿sabes? Y no te deja. F. Por cierto, por ahí hay que ir ahora, ¿vale? Recordádmelo, chat. Sabéis que yo no... Vale, tranquilo. Venga, ya está. Por favor, tírate desde aquí, si yo sé que puedes. Ya, mañana estás conmigo mientras yo te estoy jugando. Mientras yo estoy jugando contigo.
I'm doing this. Hela possesses large dwelling places in Helheim. Tall are her walls, high are her gates. The name of her dish is hunger. Her knife is famine. On her threshold all will stumble. Her bed is called sick bed, and her bed hangings are called flames of a funeral pyre. They say she is easy to recognize. Puede ser que aquí te calles. Es que me suena un montón ver un árbol con una, como tener que acercarme a un árbol con una persona ahorcada o con varias o con The gate is opening. It's coming. That song again. ¿Qué está viniendo? Is it? It's Hela. Yes. The source of the darkness. It's coming. Hela. This is your man. Oye, yo no sé si me cargo ese bicho, No sé si me cargo ese bicho yo, You're showing weakness. You're not a warrior. You're a disgrace. The gods will punish you for this. Pick up the sword. Pick it up. Fight the darkness. Fight it. Get up. Entiendo que tendrás que perder, ¿no? Porque este bicho va. Get up and fight. Para curar a Atreus. No he visto el God of War 2, la verdad. El God of War 2. El God of War. Nada, sí, no lo voy a ver. Stormy seas and lost souls. ¿Cómo vamos de luz? She's trapped us before. They say dreams are visions of our memories, thoughts and fears, as seen by our inner eye. But what if each one of us is always dreaming, even when awake, and we only see what our inner eye creates for us? En el streaming se escucha... O sea, yo ahora mismo estoy escuchando todo en este casco, en el izquierdo. A world shaped by Senua's nightmares. ¿Se escucha así también en el stream? No creo. Maybe that's why people feared seeing the world through her eyes. Because if you believe that Senua's reality is twisted, you must accept that yours might be too. You failed the Además lo estoy escuchando allí atrás, ¿sabes? You're pathetic. No a la izquierda exacta, sino a la izquierda atrás, ¿sabes? Curse. What were you thinking? Did you really think you could win? How stupid can you be? So stupid. Everyone hates her. She's cursed. The shadow. And look at you. A warrior. Worthless. Weak. Pathetic. Toma. Feel sorry for yourself because there is no one left to do that. Toma, ahora vuelves, chaval. Everywhere. You failed. What's that? Take it. If you're too much of a coward to fight, then end the suffering. Sí, no, se corta la hemorragia con la espada, creo, ¿no? And lost. Just like your sword. Come on. There. Sí lo hace, sí. A ver, es lógico. Why go on? When you give everything and face that which torments you, only to find that it is worse than you could have imagined. Why go on? Is it really so weak to ask this? Or are we just so afraid of the honest answer that we do not dare pose the question? Sometimes the answer lies in a memory, a feeling, a song. A ver, sinceramente sí que se nota un pelín, en plan que... Sobre todo las caras, o sea, cuando le haces zoom, las caras, yo que sé, de asombro, de miedo, de tal, como que no son
del todo reales. Pero vamos, que lo hace de puta madre, o sea, está genial, de hecho. Me parece a mí personalmente, ¿no? Y me parece bastante gracioso que sea una de diseño. Es submarino. It's a trick. He's already dead. Tilio. Come to me. I beg you. Hey, what? Te lo ruego, please. La última vez que lo miré, no. Pero ¿y si no es la luz? Vale, sí, me parece muy bien que esté solo en mi cabeza, pero es que no puedo ir para atrás. Voces, yo lo siento muchísimo. Voces, no puedo haceros caso porque es que el juego me dice que vaya para allá. Es que no puedo hacer más, lo siento. Quiero haceros caso. Quiero haceros caso, subirme al puente y pegarme contra todo el mundo. Pero es que el juego no va así. El juego me dice que tengo que ir para allá y yo voy y ya está. Hay algo que descubrir por aquí, ¿lo sabe alguien? Porque me va a joder bastante darme una vuelta. O sea, con lo que ya le cuesta andar, me va a joder darme una vuelta y que no haya nada. No parece que haya nada, no me voy a dar la vuelta. Sí, no. Ah. Sí. Ey, espérate un segundito, voz. O sea, luz. O sea, foco. O sea, cosa. Sí que es el 100%. Le has visto muerto y tiene la cabeza de Deatyon en la cintura, en el cachete. Es el 100%. Te vas a hacer daño soltando esto porque te cuesta. Quería ver si había una. Ah, mira, mamá sin mano. Ah, no. Es que, no sé. Está muy bien que andando le cueste, pero no sé, quiero correr un poquito. O sea, no estoy aquí. No estoy viendo lo bonito que es el juego, que por cierto es precioso, es espectacular. Visualmente, es un gozo para te la juegas. Es un gozo para la vista. Barely functioning, she rarely left the house. Her father's in-bell made sure of that. Vale, ahora le cuesta un Only poco menos. occasionally did she venture Se ve que hacerse un poquito más de daño le ha servido como firewood and herbs. Errands out in the Orkney Plains. Ay, la verdad es que si te tienes que hacer todo esto andando como sin Like this velocidad, one. madre mía, Barren te puedes morir aquí en medio. and lonely. Tú como jugador, digo, no. Por cierto, correr para atrás le cuesta, lo cual está muy bien. Por favor, gracias. Vale, por ahí hay un camino que parece que es el camino a seguir. A menos que sea la luz. No, es la luz. Es que no quiero saltarme una piedra de esas en la que me digan cosas, porque estoy seguro de que leer o escuchar todas las piedras es un loco. Estoy seguro de ello. O encontrar a todas las madres, por ejemplo. Senua, there will be times that you will feel alone and exhausted. Like a strange little fish swimming against the tides of the big ocean. But have the faith to let go and let the tide carry you away. Because the whole ocean is your home, and it does not ask you to swim against it. Da igual, estaba mirando cositas, pero me da igual. You what I want when I say. It's already disappeared. Nothing lives here, not even you. Not even you. It's in your mind. You think Me parece perfecto en mi cabeza, pero que yo voy a ir igual. Vale. There he was. The
lone figure of Allá al fondo. Mirad el árbol que decía yo. swordplay under the shade of a tree. El árbol que decía que me sonaba. She remembers the first time she saw him. To her young eyes, he moved as if dancing, and the world danced with him. Ah. The gloom lifted. Entiendo que esto es cuando está demasiado For the dolida. first time in years, she Cosas felt negras. a ray of hope. Vamos a subir allá. La música también. El ambiente en general que tiene este juego es... The Northmen tell of a great hero. His name is Sigmund. His father's hall was built around a great tree, and one day Odin comes and thrusts a sword into the tree, a gift to whomever can release it. Many try, but the sword only comes out at Sigmund's touch. His brother-in-law, King Siggeir, wants it, but Sigmund refuses it, so King Siggeir plots revenge. He invites Sigmund and his brothers to a feast, but when they arrive, they are met with an army, not a warm welcome. King Siggeir captures Sigmund and his brothers, steals his coveted sword, and readies them for execution. Muy bonita, la verdad. Una historia así, por hoy. Vamos a respetarlo ya. Ahora la que se prepara. Bueno, gente, lo siento, pero ahora se me ve la cara. Lo siento por vosotros. Porque entiendo que es un sufrimiento para vuestra vista, pero es lo que hay. Creo que aquí vuelvo por atrás. Sí. Sufre, Senua, sufre. Sufre. Te cuesta, puta. Ahí no había nada. No hubo aparecido. Day after day, watching from afar, she mimicked him, perfecting her own secret dance, wishing those fleeting moments of light would stretch out to last forever. Menos mal. Yo que no quiero perderme esto. Death for Sigmund and his brother seems certain. But the king's wife is Sigmund's sister, and she begs for mercy and implores the king to chain them up instead. Yo creo que hasta Senua sabe que es un truco. ¡Ojo! Ah, pues a lo mejor no hay ningún ahorcado, Ay, mira que bien está ahora. Ay, saca la espada. Saca la espada, que vamos a cortar plantas. Esto se va a convertir en un farming simulator bastante rápido. See the world through eyes anew and dance with it, just like he does. Me ha movido automático, ¿sabes? Joder, qué bonito, ¿eh? Ojalá no fuese una ilusión, ¿verdad, Senua? Qué bonito. What's your name? ¿Cómo que vos yo? Te reviento, chaval.
Senua. Hellblade. Me llamo Hellblade. I'm not. I don't leave home much. Oh. Zenua's daughter. I have to go. Wait, No, no tienes. who taught you to fight like that? No one. No one. Well, I watched you, and You learnt all of that from watching me? Qué mona. You should become a warrior, you know. me? ¿Me? ¿Yo? I'm Dilly. ¿Mi Warrior persona? Crowns. Come and watch. And bring your sword. You can't put it into words. That moment when you look into the eyes of the one who's supposed to reassure you, make you feel safe. It only takes an instant. Fear swallows you before you have a chance to make sense of it. And darkness becomes a part of who you are. But her world changed the day the Northmen took him from her. Senua knows that ¿veis there's cómo no había going gente back to acá? how things were. Un poco raro. That there's nothing to go back to at all. Stay still, stay quiet, hide, don't tell her. Their gods can see into your mind. They will use this power to destroy They you. won't stop me. I can still feel him. Whatever's left of him, they will never let him go. I'm not gonna let him rot here. You're the one rotting here. Leave me alone. You will die here. No. And all your suffering will have been for nothing. Toma. Ahora vuelves. Sara, tío. Dillion, Que no es is that Dios. you? I'll find you, my love. I promise. Supongo que lo encuentres la muerte, ¿no? Pero es que si hay un Hellblade 2, no sé yo hasta qué punto muere. Está, a lo mejor es su hija o su madre o su tía la que vuelve. O qué sé yo. Oye, si me doy la vuelta, puede llegar hasta aquí sin espada ni nada. You want to believe it. Is he not real? Is he there? You're Sin alone in espada this ni nada, me doy la vortex. vuelta, nada. Oye, que vengo a pelear contra el boss You final. won't survive. ¡Ey! You met him. ¡Ey! Vaya baiteada me han pegado. Vaya baiteada, tú. Vaya baiteada, me siento Waiting for you by the estafadísimo. tree. Me siento estafadísimo, tú. Madre mía, vaya baiteada me han pegado. Ahí sí, ¿no? O ahí tampoco. No, ahí tampoco. Ahí tampoco. ¡Guau, chaval! La doble estafada. Me siento ultra estafado, tío. Ultra estafado. Como un estofado ahí, todo rico para la tripa, pues estafado. Ah, mira, ahí sí. Ya no me siento tan estafado. Venga, ya dejo lo cambiar. As the she-wolf licks the sweet honey from Sigmund's face, he bites the wolf's tongue. The she-wolf pulls away, Aquí va a haber but una Sigmund pelea de holds se on. hace focus The ahí. chains break. Oh, un algo he que is se free. hace focus, tío, no tiene sentido eso. After his escape, Sigmund lives like us, hidden in the forest. No tiene sentido, sino que haya tantísima cosa Sigmund's para sister leer. trades shapes with a sorceress, and in disguise, she lies Sé que es with por ahí her own arriba, brother. ¿vale? She gives birth to a son named Sinfjotli. After Ah, a time, espera. she sends Que yo antes he venido aquí y he tirado para arriba pensando que no... Ah, no, espera. No, eso no ocurrió. Eso me lo acabo de inventar. Coge el garfio ese, tía, y yo qué sé, te defiendes con ello, ni que sea. Hala, ya está, ya estoy bien. Ya no tengo mano en el costado. Ya mi costado se encuentra bien. Ojo, la espada de los dioses. O de los muertos.
pasado algo. What's happening? Senua, imagine a sword that can slay gods. Its name is Grammar. It was forged by the god of all Northmen, Odin, and gifted to Sigmund, a great warrior. I need this sword. It's important. Can you help me? The sword appears whole, but it is an illusion. It shattered into shards long ago. It is said a great warrior can reforge Grammar by answering the trials of Odin, one for each shard. The roots of the Tree of Death will take you to new lands where you will face the trials. Busca los fragmentos, hombre, digo yo que estos son los fragmentos. Venga, Poe. A king in the north forced the dwarves to make a sword that would never fail and never rust, and that would slice through iron and stone and bring victory to its bearer. But the angry dwarves cursed it. It would be the death of a man every time it was drawn. And it would be the death of the king. Let me tell you about the sword Tyrving. I don't recognize this place. Where are we? Where is she? It feels wrong. Where are we now? Nos hemos teleportado. Burial mound. Me encantaría ir por allí, gente, de verdad, pero... So strange that we go to such lengths to bury death. Something so very... ¿Por qué la ha traído aquí Dillion? No, Dillion no ha hecho nada. Dillion está muerto, lo habéis dicho vosotros. Vosotras las voces. It's as if we conspire to hide death. Because we have no answer for it. But when it comes... Worth. And forces itself onto our friends or loved ones, then comes the reckoning. Born after he was killed. Coño. She's a wild, willful child who teaches herself to fight with weapons. When she learns where her father is buried, her only desire is to reclaim the treasure buried with him, but above all, the sword, Tyrving. Y aquí arriba... Es que no sé si me tendré que pelear. Tengo la espada. Sí, tengo la espada. Ah, no. Igual eso es la funda. No sé si me tendré que pelear con alguien por el fragmento. O simplemente tengo que llegar a cogerlo y ya está. Tiene que estar por ahí dentro. Que no dice. Venga, anda, coge la antorcha y tira para adelante. Ah, nos damos la vuelta, gente. Nos vamos para el lobby. Ojo, yo no me apunto para jugar. Yo no me apunto para jugar un juego de miedo, Me voy para el lobby, Os lo digo. Dillion, I'm here. I'm here for the trials. Like when we first met, remember? I'll find him. Esto es un laberinto. Don't touch the walls. You don't know what they might do. Turn back. What was that? Did you hear that? Nothing. Was that voices? Is that his voice or the voice of the dead? Not Dillion. Si antes he ido por la derecha, no era, vamos a ir por la izquierda. I can hear him. Herva disguises herself as a man to join a band of warriors, and soon becomes their leader. When they come to the island where her father is buried, her men do not want to go ashore. They say that evil haunts the island, and that it is a worse place by day than other places are by night. Fearless, she lands alone. There are many grave mounds, and all of them have ghostly flames burning over them. She comes to the grave mound of her father after passing through these ghostly fires,
as though they were mist. The flames I passed through were real enough. Damn the Northmen to hell. Creo que está por aquí. It's not him. It's not him. We told you. We told you it was a trick. Estoy yendo todo el rato para la izquierda, para la derecha y no puede ser. Ahora lo escucho atrás, tío. Pero en el centro no es una antorcha. Pues puede ser. Ah, pues sí. Vale, o sea que si voy ahí, voy para atrás. Vale, mil gracias, Carlos. La verdad es que la última vez me lo ha parecido, pero no me he imaginado que se pudiese encender. Gracias. That voice doesn't sound like deatyon anymore. What's happening? It's not him, it can't be. What's that sound? The voice is changing. What? That's not deatyon. Within the burial mound, Hervor calls on her father to wake from death and bring her his sword. She says that it is not seemly for the dead in their grave mounds to bear valuable weapons. Her father answers with words of warning. You go to your doom. Baleful runes surround you. You have gone mad. You have lost your mind. Your thoughts are confused. It is dangerous to wake the dead. Like I said, she reminds me of you. En teoría, esta es la sala que estoy viendo por el otro lado. Dice una habitación secreta, tal, no sé qué. En teoría... esta debería ser la sala, porque como que cruzamos al otro lado. Porque así va el juego, en teoría, ¿no? En plan de cosas, de la cabeza, de cambio... O sea, así va este puzzle. Claramente lo estoy entendiendo mal, ¿no? Pero... por ahí ya he ido y no he hecho, o sea que tiene que ser por aquí. Pero claro, si voy por aquí... no, mira, esto no es el... es que si voy por aquí estoy en el mismo sitio. Vale, sí, muy bien. Vale, voy por el otro camino. Venga, perfecto. Vale, aquí hay una puerta. No puedo entrar. ¿Por qué? Porque es una puerta. Vale, perfecto, no puedo entrar. Entonces, wait. Vale, no es por aquí, en teoría. Entonces aquí paso al otro lado. No, no paso al otro lado. No pasas al otro lado. Es una mentira. Uf.
Vamos desde el principio, gente. Más o menos. Eso antes no estaba. O sea que yo por aquí no he pasado. Por cierto, digo yo que esto se podrá encender. Ah, no. No, pero tiene un bug bastante chulo. Lo veis, ¿no? Veis el buguecito. Bueno. Ya no se puede ir. Quiet. He wants me to find him. I'm lost without him. Bueno, a ver, sí, la verdad es que tienes toda la razón porque yo estoy perdido también. No, te muevas contra la luz, la sombra se mueve. No, digo que estaba ahí. Estaba caldeando la cacerola esa. Mucho ruido. Otra vez aquí. Hablando de caldear. Verás. You don't recognize it. Don't doubt yourself, you'll never find it. She doesn't recognize it. Yes, you do, you know where you... She doesn't. Listen for his eyes, listen. Dillion, where are you? Es un colacadito caliente. Siempre veo todo el tiempo un colacadito caliente. Ahí todo guapo. Looks the same. Something's different. Look for clues. What is it? What's different? There's a clue. Look. Si esto antes creo que no estaba así. Fíjate, creo que esta sala ha cambiado. Si necesitas lauritos, te digo que comprar maravillosos cascos que he comprado por Amazon. Mierda. Wrong way. O el mismo camino otra vez, no creo, ¿no? ¿Me van a hacer ir por el mismo camino otra vez? No. Solo hay una forma de saberlo. Si por aquí a la derecha hay otra vez el mismo camino de antes, pues será así. Es así. No. Recordad que si tenéis Amazon. Hablando de Amazon, tenéis una maravillosa suscripción. Y si tenéis una maravillosa suscripción de Amazon Prime, podéis suscribiros a este, el más mejor canal de toda mi casa entera. Otra vez, tío, estoy ultra perdido. Estoy ultra perdido. Qué mal se me dan estos puzzles. ¡Ey! Se me había bugueado por ahí durante medio segundito. La voz desde luego se escucha por aquí. Ahora, he venido de allí. Será por aquí. Problema, por aquí es por donde bajas, donde te agachas. Es que suena cerca, tío. Mira, otra vez el bug del calderito. Mira la mano, mira la mano, mira la mano, mira la mano, mírala. Mira la mano, mira el brazo, mira cómo mueve el bracito. Míralo. No, es coña. O sea, estoy ultra perdido, pero es coña. Por cierto, gente, si de casualidad estáis viendo esto en YouTube, recordaros que podéis pasaros por twitch.tv/invertida de esta así, deatyon, así, perdón. Bueno. /deatyon, el más mejor canal de
del multiverso. Por aquí creo que no he ido. Okay. This way. Deatyon wants me to face my fears. Escape, vale, let's go. Nos lo hemos pasado, gente. No sé cómo todavía, pero no lo hemos pasado. Que es lo importante. Y tira la antorcha. Madre, la bajada de FPS. Ultra gratuita. Father? I'm leaving. I've decided. I think it will be good for me. It's the darkness. It's speaking through No, you. Dad, it's me. I think I can beat it. In my own way. I can see the darkness in your eyes, child. I met a boy. Boy. She felt so. No. He said he could help me. It's a trick. He said I could be normal. Normal. Yes. No boy is going to save you. No one can. When they see the rot growing inside you, No! they will turn their back on you. The gods can only fix you through my hand. You're going nowhere. No. You will not defy the gods. Que no dice. Me he cargado a dos ya. Ni a uno, ni a dos, ni a tres, sino a dos. Come, child, take my hand. Come, Senua. Toma. I am leaving! You cannot escape the darkness. Your curse will make everyone suffer. You will have blood on your hands! Ocurre. Desde luego ocurre. Vale, pues este ya está. Venga, otro puzzle. It's done. You did it, but there's more. Puedes hacer otra más. Puedo hacer 4 más. Que son 5 en total. There's still more. Que sí que It's hay not más, going vale. to be easy. Que no, si ya sé que no va a ser fácil. Gracias. Gracias, voces, por confiar en mí en todo momento. It's too much. Have you got the energy? She hasn't got the energy. No. Que no dice. Que no dice. Que no dice. Vamos, que sí tengo la energía. Focus. Focus. I saw once a plague strike northern lands of ice. It was so terrible that not the oldest man among us could remember the like. Hundreds died. The sickness took nearly every person younger than 40 and many older. And where dying mothers gave birth, the marks of the plague were on the babes as they came out of the womb. Where are we? I don't like it. This place feels... What is this place? This place feels... Pues un sitio. creepy. No es feo. Me recuerda... No sé por qué. It feels wrong. It feels Fíjate que, lógicamente, no he estado nunca. Pero me recuerda a las cartas Magic, tío, al maná de pantano. Uy, mira, Dilio. Dilius. The light. Go towards it. He's in the house. Me recuerda al maná de pantano de las cartas de Magic. The air is gone. Keep going. Misma temática. Como pantano, eso, oscuro. Está chulo. Test. Bastante bueno. Like the old warrior trials. Deatyon will help me. Bueno, no sé, yo... The stench of rot. She can almost taste it. Do you smell it? Con la caído calentado que les quedó. Don't worry. Not everyone can.
was a warm spring day when she went to the river with Dillian and the others. For the water. She could taste the rot. But no one else could. She knew something was wrong. Something sinister. Hey, Nameless, tío, ¿qué tal? ¿Cómo She estamos? begged them to leave, Aquí but con they el... just laughed at her. Con el Hellblade. But soon enough, A ver si... No creo que nos lo pasemos hoy, pero... Pero sí lo vamos a avanzar bastante. and they knew that she was not Espero. like them. Vamos. It doesn't finish until you get to the house. Before he disappears, Senua, you have to get in. Vale, o sea que el punto se va a hacer desde ahí arriba. Y bueno, recordáis al primer boss, ¿no? En el que teníamos que pasar por las puertas estas, pero hacia donde apuntaba la calavera. Bueno, pues veis que yo que sé, ahí hay cositas. Y de repente, ¿ves? Ahí abajo, que no podemos pasar y ahora sí. Por esto son tan buenos los puzzles. Y ahora probablemente nos va a tender un puente hasta ahí. Hasta las escaleras. Me encanta este juego. No me lo he pasado nunca. Esta sería la primera vez. Shaped like a half moon that appears inside a house and goes around the walls. I once saw the death moon appear at a farm, and first the shepherd died, then a guest died, and then the farmhands, and then the farmer and six of his men. Y ahora nos crea el puente, claro. O sea, ahora hemos abierto la puerta esta. De puta madre. Ay, mi madre, ay, mi madre. Then beware, because there will be Let's freaking death go. in that house. Y el puente se hace aquí, más o menos, ¿no? Ahí, let's go. She didn't. You fixed the bridge. Me flipa, You passed the trial gate pero me house. flipa. You ¿Cómo? succeeded. Esforzándote mucho, bueno, no, ni esforzándote mucho, ni siquiera. Como poniéndole muchas ganas, creas puentes. Literalmente, creas puentes. Por cierto, se han iluminado las calaveras. Creas puentes, haces... Y lo creas, ya está. Lo has creado. O sea, yo flipo con Senua, macho. Sería la mejor maga de... Vamos, del mundo... Y demás. ¡Ojo! Tienen fiesta ahí, Esto es un puto... No, pero tienen fiesta, que no están... gente, que no están permitidas las reuniones de más de 6 personas, Come to me. Fatal me parece lo que estáis haciendo. ¿Dónde estáis? Policía, abran la puerta. Are you in there? Mira, tu novio. Find him. You have Las to find runas, him. las runas. Hay runas aquí, loco. Es que solo es un... They're coming for me! Oh, you died! Las voces. No me coño, ¿quién? ¿Yo? Yo como persona. No creo. Yo creo que no me escucha. Go to him. He's trying to save you. Yo. Bueno. There it is. It's close. It's close. Run now. Run. It's not safe here. Run. Me he liado. He tirado para adelante y no era para adelante, gente. Con lo de las voces. No me entero, tío. He tirado para adelante como un subnormal. He visto eso y he dicho, hay que tirar para adelante. There it is. It's close. It's close. Move away. Let it see. It is. Towards it. Run. Focus. Focus. Joder, macho, no lo veía. Run now. Run. It's not safe here. Run. Senua, run. You don't need your sword. You came through the wrong door. Where's your sword? Defend yourself. Is that creature? You can't defend yourself. What should I do? Calla. Ya me ocupo yo de lo que tengas que hacer, pero no me grites. You're dying. You're lost. You're dying. This is what death feels like. The light. Go towards it. Focus. To find one. Vale, sí, gracias porque... Find the other symbol you're lost. Where is he? Where are you?
De deatyon. ¿Me he muerto? Me he muerto. ¿Cómo me he muerto? No era por ahí. ¡No! No. Feísimo lo que me da bien de banda. There it is. It's close. It's close. Move away. Senua, move away. I feel him. You'll die. You feel it? You're dying. The burning has begun. Go to the gates. There they are. The runes. You can get through. Run now! Por favor. I'll find you! Run, have your sword! You came through the wrong door. You can't defend it. It's genuine. Find the creature. Where are we? It's not safe. Where is it? I'm not safe. You're dying. You're lost. You're dying. This is what death feels like. Nos acercamos, lo miramos, lo quitamos y salimos. Pero tengo que pasar por ahí. Algo me he perdido. Una puerta. Al fuego. Puerta de madera. Una puerta de madera. Ha parado al fuego. Senua! What happened? They're blaming me for the plague. They say that I'm cursed. What if they're right? How would they know such a thing? Are they gods? None of us are. They're just people. Good people, but they're scared. They're afraid of what they can't see. Like children scared of the dark. They make up stories to fill the void. That doesn't make them true. What if my father was right? You have to step out of this darkness. Let them see who you really are, like I have. You're not a monster. O sí. Soy un monstruo sexual. Without you, this darkness has made me a monster. Venga, siguiente cacho de piedra de trozo de What if you're wrong? What if this is nothing to do with the soul? What if we're wrong? Bueno, pues, ¿qué se le va a hacer? Voces. ¿Qué queréis que le haga yo? What if this is the end? It's just a trick. Pero las voces, tú como jugador eres uno de los en la cabeza de You've been cero. fooled before. Pues eso no lo puedes girar a tu alrededor. Encontrar el movimiento es que, como te das cuenta las voces, le dices por dónde tiene que You ir. never know which way it's going. Vale, tiene sentido. Pues las cinemáticas empiezan a rotar a su alrededor. I want to Sí, tell eso sí you a lo sé. story about a Lo que god pasa of es que the es como una voz north más grave que Baldur, tal, pero sí. the second son of Odin. He was beautiful, good and wise. He was fair of feature, he spoke fair words, he gave fair judgments. Light shone from him. Only good things were told of him. Porque Yet no he te was había the pillado por first of donde the ibas. gods to die. Madre mía, me están poniendo WhatsApp en la puta cabeza. Puto bombo.
Ayer... Ya es que me ha parado, Creo que pasó una foto en Discord. Es que no he podido mirar. Bueno, sí se ha podido mirar, pero... Mi pregunta es, ¿le podrías dar permisos en plan de normal, de persona normal del Discord? Y ahora miro la foto. Y ahora le pregunto si ha conseguido solucionar. Ah, que ha arreglado algo la cosa esa, vale. Pues luego entiendo que tendremos que cruzar otra vez para volver, ¿no? Vale, eso tiene un palo. Lo voy a intentar abrir, pero tiene un palo. The Northmen tell this story about the death of Baldur. It begins with dark dreams. Night after night, Baldur dreams of his own death, and the gods fear for his life. So Baldur's mother makes everything in the world: fire, water, iron, stone, earth, wood, beasts, birds, serpents, poison, sickness, swear an oath not to harm her sons. One by one, they each make their vow. Neither weapons nor wood will... Pero me imagino más o menos cómo será este cementerio. Pero bueno, ahora tendrás que volver a la calavera. Bueno, a la calavera, a la máscara esta. Y a raíz de la máscara pues verás algo que antes no veías y así puedes... Y así podrás ver esto. Ah, mira, ahí hay una puerta abierta y ahí hay otra puerta abierta. Vale. Ah, vale, es este puente el que se ha arreglado. Let's go. The gate is open. Go through the gate. Go through it. Gracias. It's dangerous. No lo había pensado, la verdad es que... Where will it take you? It's not safe. Dillion, there he is. There he is. What que no desaparezca, que no. Find a way. Find him. Go before he disappears. Dillion, don't lose him. Way too many times. Always let him disappear. Dillion, there Vamos a probar. Creo que no tenemos que hacer esto. We're in the wrong world. He's not here. Ah, no. She's in the wrong world. He's not in this world. He's in the other one. He's in the Que ya. The dark. The world once seemed so simple. Black and white. Darkness and light. Narrow dividing lines of our own making. Dillion taught her to see further. To peek through the cracks and see the worlds of colour stretching away from the gloom. Senua explored new paths into the unknown. Is it really true that all things promise to keep him safe? I did not ask the mistletoe, Baldur's mother confesses. I thought it was too young. Oh dear. Vale, ahora, es posible que lo otro esté en el otro mundo y no en este. Dillion saved you from them. Do you remember him whispering in your ear? ¿No será que? You can't go up there. You can't go up there. Not in this world. Vale. Sí, efectivamente, no en este mundo. O sea, en este mundo. Entonces, ahora vuelvo al otro mundo. Salgo por la puerta. Porque por ahí ya no podré entrar. Salgo por aquí, me voy a la del otro lado. Que entonces ahora estará abierta la puerta por la que ahora mismo no he podido pasar. Entiendo. Entonces subo por las escaleras y por ahí debería estar la cosa para... La key para... Wait. Kill the things that are most precious to you. Hostias.
Ah, es que tengo que abrir la puerta desde el otro mundo. Vale. Hay que abrir la puerta desde el otro mundo. Hay que abrir esta puerta desde el otro mundo. Y luego subir a las escaleras desde este mundo por las cuales podremos pasar. Creo que va así. O sea que no estaba yo muy mal. No estaba yo muy mal tirándola a la F esa. No iba yo tan mal. Mirad. Lo que pasa es que le he tirado mal y no me he dado cuenta. Es posible que en este mundo no pueda abrir esta puerta. Voy a abrir la puerta desde este mundo, porque no sé si desde el otro voy a poder pasar después. Entiendo que sí, y que lo que estoy haciendo es una tontería bastante grande. The Northmen tell this story about the death of Baldur. It begins with dark dreams. Night after night, Baldur dreams of his own death, and the gods fear for his life. So Baldur's mother makes everything in the world: fire, water, iron, stone, earth, wood, beasts, birds, serpents, poison, sickness. Swear an oath not to harm her son. They each make their vow. Neither weapons nor wood will injure him. Baldur's mother. Gracias, Uber Eats, completamente. Villian, por favor. Saved her. You owe your life. Gracias. Sí, la verdad es que le debemos la vida a ella. No sé muy bien por qué, pero le debemos la vida a ella. Vosotros también lo tenéis claro, ¿no? Perfecto. Chat, lo sabéis, sois conscientes. Y esta la puedo abrir. Sí. You had that loved you. You stayed. Where are you taking him? He's up there. The curse cannot you get up there. Ahora abrimos eso, pero. There is a way up there. She can do it. You're nearly there. She'll find the way. Vale, muy bien. Pillamos esto. Loki makes a dart out of mistletoe and goes to the gods as they throw things at Baldur. The blind god, Huth, was there. Loki asks him why he wasn't taking part. Huth says, I cannot see where Baldur stands. The Northmen tell how the gods mourned Baldur. His body was to be burnt on his ship, but they could not manage to push it into the sea and sent for a giantess to do it. She comes riding a wolf and has vipers for her reins. She pushes Baldur's ship into the sea with Years such had passed since she left her father. She trained hard alongside her friend, Dillian. She saw things no one else could. Patterns, shapes, movement. An intuition that made her an exceptional warrior. Friendship turned to love. But the shadow of darkness never let her go, and she was caught between two worlds. That of Zinbel and her past, and Dillian. A future. Look what happens to the things. Two realities, tearing at her soul. Focus. Wasting your time. Have no time for this. Speed these rooms. Pero como que no tengo tiempo para esto, tío. Si no puedo ir más rápido, sin más. Lo más rápido que puedo, si voy corriendo a todos lados, joder. What if these trials mean nothing? She destroys. Laughing at you. What if they take you nowhere?
closer to Dillion. But Dillion, you're letting this get in the way. What if they are just to tire you out, to make you weak before the battle? Like to be in love. Vale, se nos ha abierto un camino. Es del otro lado, ¿no? No me digas más. Sí. Vale, de todas formas se nos ha abierto el camino para ir del otro lado, o sea que tenéis. Overcome with grief, the gods send Hermod to ride to Hell and ask Hela to let Baldur return home. All the gods teníamos que abrir esto para poder tener las dos puertas abiertas y pasar por aquí desde el otro mundo. We shall see if he is truly missed. Es bastante posible. If everything in the world will weep for him, he shall go back to the gods. No. But if even one thing refuses, Baldur stays with me. El otro mundo sí the gods send messengers everywhere. Weep for Baldur, weep him out of hell. And everything wept. Men, beasts, earth, stone, trees, metal, everything. Except for a giantess they found in a cave. Baldur was never mine. Do you know? Was it worth it? You're still alive and Dillion's dead. Is that what you do? What does that make you feel? Creo. O sea, quiero. Perdón, creo no. No sé qué palabras quiero usar. Me encantaría ver un speedrun 100% de este juego. Porque los puzzles es bastante difícil saltárselos como tener los speedruns. Vale. Disfrútalo, supongo. Para los que tenemos que entretener, no podemos hacer nada. Capa. He was the only one that didn't mind the curse. Was it worth it? Vale, y abrimos esto. Oye. What if this is pointless? Bueno, pues si es pointless, pues ¿qué se le va a hacer? ¿Qué quieres que te diga? The Northmen tell how the gods punished Loki for Baldur's death. They captured him and took him to a cave. They fetched his 2 sons and turned one into a wolf, and he ripped his brother apart. The gods used Loki's own son's entrails to tie him down, and turned these bonds to iron, and dangled a poisonous serpent over his face, so that its venom would drip onto him. Each time the venom drips onto Loki's face, he writhes in agony. The Northmen say that is the cause of earthquakes. A reminder, perhaps, that if even gods must accept death. Vamos flying, Hola. Vamos puto flying, They mean nothing. ¿Podemos llegar hasta ahí? No. Tenemos que ir al otro mundo. Así podemos llegar, pero yo creo que tenemos que ir al otro mundo. Dillion! Messing with her. It wouldn't be. Sí, voy, claro. Claro, pero es que desde el otro mundo no veo a Dillion. Dillion never much cared for the underworld, and looked dimly upon the druids, like her father, Sinbad. I guess he took after his father, a chieftain who believed nothing he couldn't see, and he happened to be blind. She felt safe in Dillion's arms, learned to see the world through his eyes, and slowly, the darkness that had bound her so tightly began to unravel. Senua, salta, pequeño canguro. Y a los madridistas que les den por el culo. Hola, T-Pose. Hola. No, es la de adorar al sol. Es Praise the Sun. Praise the Sun, gente. Praise the fucking Sun. ¡Dillion! ¡Oh, no! Gente que ha saltado. ¿Ha saltado el Dillion? Va, vete detrás, anda. Imagina que va detrás, ¿no? ¡Ay, no! Y se tira, y se mata, y se acaba el juego. Senua. Your father cannot understand your darkness.
Tú tampoco. I cannot see through your eyes. Crack. No one can. Pero bueno. My own father was born blind. Doesn't have the faintest idea of what the night looks like. The word dark to him means as little as the word light. So someone is afraid of the dark. Should we fix them by taking away their sight? Would you give up the beautiful world that you, and only you, can see just to be rid of your nightmares? Or is this the price you paid for the gift you have? A gift that makes you so special in my eyes. Just another part of the person I love. Qué bonito. Y al final hace la pose en FIFA de... I left for the wilds to protect you from my darkness. Because I love you. But it made it worse. Yo también te quiero, Senua. I'm so sorry. Killing you would be too easy. Esa sería... Decían las voces que Deatyon se está ahogando y nos hemos despertado en un charco, es decir, que donde se estaba ahogando es en un charco, es decir, que te ahogas en un vaso de agua. El dicho hecho. Realidad. Eso es literalmente ahogarse en un vaso de agua. Para más chistes, síganme. No hay más, ¿no? Aparte de esto. Pero esta es la última. La última y podremos coger la espada en teoría. The Northmen say that their Allfather, Odin, gave his eye in exchange for a drink from Mimir's well, the Well of Wisdom. In blindness, there can be wisdom. Only by giving can you receive in return. For this reason, I give my life and pass on my stories of the Northmen to you, Senua. Sí. Me va a dejar ciego. Porque estaba hablando sobre la ceguera. Can you hear me? Yep. I'm right here. Can't you see me? No. Help me. Breathe slow. It's the darkness. Stay still. Tengo que guiarme por la voz, ¿verdad? Tell me what you feel. The breeze. Good. Then there is a way out. I can't tell where it comes from. Yes, you can. Oye, qué roto está el focus aquí, ¿no? Pues es lo que hay que hacer. Eso tiene pinta como de puerta, ¿no? Comprobamos que no haya caída ni nada. Para no matarnos. The others. The voices. They've gone. I'm still here. It's so quiet.
dark. It's okay. Listen to your own breath. Feel it rise and fall. Good. Be aware of everything you hear and feel. Let your senses guide you. Creo que es por ahí, pero quiero ver qué hay aquí. Vale, es un muro sin más. Ojo, no hay techo. Se escucha como fuego, ¿no? I can't go on. Lillian? Find a way. I'm not leaving you here. Ah, vale, que la puerta esta no la puedo. Vale. O sea, realmente estás ciega, lo que estás haciendo es ver por tus oídos, digamos. Por eso entiendo que solo ves lo que ocupa tu cuerpo. Y lo demás es como muy difuminado porque no sabes muy bien lo que hay. Porque estás andando, hay ruido. ¿Sabes contra qué choca el ruido? I think I'm somewhere else now. The breeze has gone. Use all of your senses. Let the world speak to you. What do you hear? I hear water. Go to it. Escucha por ahí. Me parece muy interesante cómo han usado estos puzzles, ¿eh? I've reached the water. Good. That's your way out. Follow it Avanza upstream. contra la corriente. La corriente va. A ver, es que escuchando no sé yo hasta qué punto. Bueno, puedes poner el pie y ver dónde. O sea, y así ves hacia dónde va la corriente. Sorry. It's not your fault. O sea, que el que no te digan la corriente no tendría mucho sentido, la verdad. It won't let me go. Senua. O sea, como. My father. No tú como jugador, porque lógicamente no puedes poner el pie, tú como jugador. Pero como persona, si pones el pie, sabes hacia dónde está yendo el agua, si está yendo para un lado o para el otro. You're no coward. You proved that to me in the warrior tribe. This is just another battle. You can beat it. This isn't your bet. You don't have to help me. Ya, bueno, pero lo I hace want igual. to. Besides, you are going to be a great warrior one day. We need people like you. Okay. Bastante cadáver, ¿eh? I'll do my best. Bastante cadáver. I know what you're thinking. He's not really here. It seems there's no escaping the past in this place. And so she's forced to relive it. To what end? Oh, Robin. Si te levantas justo cuando se acaban las piedras... Vale. Ha tardado un poco más, supongo que para escucharlo mejor. There is a house. ¿Dillion? Dillion ya no habla, ¿eh? Le hemos dicho que hay una casa y I don't know no... what's inside.
Don't be afraid. Ah, vale. Cuando le hemos dicho que hay una casa no nos ha hecho ni puto caso, ¿sabes? Es lógico que te caigas. There's something in here. Do you see it? No. Then it cannot see you. Quietly move past it, one step at a time. Entiendo que lo de que te den las cadenas es malo, porque él también se guiará por oído. Y si escucha una cadena, atacará. Probablemente. Prefiero no comprobar. Leave it behind and keep moving forwards. Mírala con los ojos como platos, tío. Ahora no. Entiendo que donde tenemos que ir es aquí. Hostia, este se mueve. Esto. Dios mío, qué mal lo estoy pasando. Vale. Estamos bien. Vale, gente, lo estamos pasando. Es aquí. Coño. Está ahí, tío, y casi no se le ve. ¡Ah! ¡Dios, qué susto me he llevado! Va a la puerta, ¿no? Aquí. Joder, ya me lo estoy pasando, gente, no me gustan las cosas de mí. Además es que el audio es tan bajo, tío. Y tan puntual, tan... I think I'm in a house. It stinks of death. The darkness is testing you. But you are in control. Básicamente ahí te estás diciendo que si te caes, palmas. No como en las otras caídas, que supongo que... No te caigas, Senua, por favor. Ya estoy pasando lo suficientemente mal. Vale, gracias. A well. There's a well. Don't turn back. You're getting close. Madre mía, pero... Que no. Come to me, Senua.
Gente, que os estáis equivocando, No grites. Si no, como me pillen porque estás gritando, lo vamos a tener, Yo solo te lo digo. ¿Dónde está Dirio? Estaba aquí. Dios, no te muevas, hijo de puta. Me estás jodiendo, Dillion, is that you? I can see a light. Dirio, hijo de puta. I can see you too. ¿Qué vas a verme, hombre? Ah, ya va tan tranquila ella. Ni con la mano delante ni hostias. ¿Para qué? Corre, claro, claro. Si puedes correr, hazlo. Sí, ¿por qué no vas a hacer? Al fin y al cabo, me voy a llevar un susto cuando lleguemos hasta Dilio, que no es Dilio. Ve hacia la luz, lo acabo de pensar. Estás yendo hacia la luz. Trust your senses, me anda un logro. She could spend hours, days even, trapped within herself, in the dark. You see me? Yes. Your eyes were open, but you were gone. And when it finally let her go, she could be anywhere, with no memory of how she got there. When it comes for me, I have no power over it. But here, for the first time, someone was there to help. But I heard your voice. You brought me back. Right. You found your own way back. All you needed was a little help. A little hope. Help y hope. Dos palabras que me parecen bastante parecidas entre ellas. Vale. The warrior trials. Muy bien. Go get the sword. Muy bien. You have to get the sword. With Gram Ya podían reforged, dejarte pasar por you aquí. will have Odin's Pero bueno, blessing supongo que la to voy a... walk a goddess into the halls of Tengo que contar Helheim esto. and challenge Hela as an equal. So Dillion was helping me. Tú. And the sword will lead me to him. Like when we first met. Claro, que fue porque él manejaba la espada de lo lindo y ella le veía a él. Te han dicho antes. Nos. Te han dicho antes. Venga, coge la espada, Senua. Dillion gave her the strength to pass the warrior trials. Gran Release. She saw a way Vale, out. me han dado un logro que se llama Gran Release, To o leave sea que her ahora la past sacas. behind and become a warrior in Dillion's clan. Que no, compa, compré. The sword is tainted by the gods of darkness. Leave it. No. He left it here. He wants me to take it. You will pay a price for this. Let's go. But Pero ahora years tenemos espada, later, gente. with Zinbel's parting words still haunting her, Segundo. the darkness came back with a vengeance. A plague. Dillion? Everyone suffered. My father was not supposed to die like this. Va, gente, somos Dilio. Dillion? Do you see it clearly now, Senua? The suffering you've caused. This is your fault. You brought this plague to us! You have blood on your hands!
They're sangre. coming No me for you digas. now. They're coming. They're coming to get you. Toma. El poder del amor y la amistad tenemos ahora. Unleash the sword. No sé, ya está. She can focus. It's inside her. The focus is building. It's building. She's so weak. She's so weak. They can see you're weak. Guapo, tío. Entonces, si so weak, relajaos un poco porque se me ha ido. There's nowhere to run to. In the sea of corpses, the corpse waved through itself over the ones I loved. The ship broke up under them, the ship that had sailed from the land of shining fields. Their memorial stone is sacred. Come not here in the sun. Come not with a sword. Come not crying over a naked corpse. Come not with a disturbed mind. She's lost. She doesn't know where she's trying to get to. Is there any escape? Do you hear the suffering of someone? Does your precious gift of sight let you see the souls that rot here in this sea of corpses? Me queda mucho, ¿cómo lo sabe Do you alguien? feel the blood Por el chat, running cold on your skin? Do you hear their endless Me da la impresión de cries? que esto Do you es smell their prácticamente Final putrid Boss. wounds? They were once brothers, sisters, and loved ones. And look at what you have done to them. All because you were a coward, because you ran from your curse instead of facing it. When you turned your back on the Father Zimbo, you turned your back on the gods, and let the darkness wreak havoc on your people. Why must they pay for your heresy? Cargar la varita esta.
calls to you, Senua. Go to her. Answer her pitiful call. Oye, qué suerte que tú tengas que luchar en esta situación en la que tienes el agua hasta el pecho. You're dead. You can't surrender to the voices. The darkness Tells against the darkness we came for. She too had a sight. She too doubted the gods and let the darkness infest her. But she didn't lost. She escaped the only way she knew how. She gave her life to the gods. If only you had done the same, the world would have been spared. Sí que tiene pinta de voz final. It's not too late. She's calling for you. Why did you join her? Don't give up. Don't give up. Quiero ver si le puedo parar un ataque. Do it. You're close. Use your sword. Do it. Focus. Son 3. Soy malísimo, tío. It's coming back. Behind you. You're strong. Focus. Focus. Focus now. Focus. Focus. Focus now. Coño. Sí. No lo necesitábamos aquí, Quería ahorrármelo, pero... You can do this. Focus. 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 Oh, wow, no sabía que tenía. Quiero cargar el focus. Lo voy a cargar a base de parties también. Va, eso no es un party. Behind you. He's down. Finish it. Finish it. Strike it. La base de parties. No, en el winning no. Recuerdo voces, luego
It's nearly over. Finished. He's gone. Yes, sir. Yes, sir. El final de la música es como... Vale. Iba a decir, el final de la música es como que ya se acabó la pelea, ¿sabes? Contra los minions, ¿no? Darkness that once let enslaved your soul and destroy what you are. Why are you fighting for someone who is already dead? No, just le daba al tío. Me chica para correr. What hope is there for you? If a soul could be rescued, gente, nos curamos what you have done to him, to his friends, to his father. Lo curamos, esa es. Ese es el que siempre me como. Pues sí, tenéis toda la razón del mundo. Ya no sé para dónde es. Para allá. Que hay una subidita. Lo guapo está el juego que... Insisto, el combate lógicamente no es lo mejor del juego porque es súper simple. You're both dead. You both surrendered to the voices. The darkness has taken you. Galina and Senua. Galina and Siempre que sea. Estoy escuchando Senua y... You are lost. There's nothing you can do. You're dead. You're both dead. Mother and daughter dead in the sea of corpses. The voices took her. Qué guapo está esto, digamos. The voices. Diría que podía verla, o sea, podía hacer como para ver la voz de la madre. Ah, no, la voz de la madre está aquí. Estará aquí. I can't fight it anymore. Not on my own. Where are you, Mother? I want to be with you. That night, Vaya bajada de FPS. she gave up on her world to follow in the footsteps of her mother, to go to a place where the darkness couldn't reach her. Senua, look at me. Do you hear them? They're calling for me. We've lost so many. And I've lost my father. I can't lose you. Two. You said it. I have blood on my hands. I didn't say that. You've done nothing wrong. Si ahora te dicen, yo no he dicho eso, y te lo puedes creer porque a lo mejor así como se tú a veces, ¿sabes? Everyone will suffer. Zimbel is a fake. He is a hateful, bitter liar. He's poison. And his words still haunt you. Yo no me acercaba a Directo por si acaso. Him? Or me? Do you still believe in me, Senua? In us? Se acerca por detrás, le toca los pechitos ahí. Come back to me. Please. Don't let this darkness come between us. Ah! Ah!
hardest battles are fought in the mind. He gave Bueno, her the final sword boss with ya, which ¿no? to fight in more ways than one. Vamos, o sea, acabo de hacerme un farmeo que debo estar a nivel 50 al menos. All she needed was a little help. A little hope. Sí, lo que le ha dicho deatyon que necesitaba, vamos. Nada más y nada menos. Te reviento, vos. Te reviento. ¿Estará ahí arriba del todo? No. O sea, eso es simplemente visual para que lo veas, que es precioso, por cierto. Por cierto, antes estábamos allí, ¿no? La casa esa no la teníamos ahí. O sea, no la teníamos antes hacia el otro lado, es decir, que venimos de allí. Por cierto, el árbol. Me gustaría... No, paso. Está muy lejos, lo siento. Me gustaría darme una vuelta al árbol a ver si hay algo. Que probablemente lo haya, pero... Qué feo. Aquí estamos, hola. No, coño, estamos en el mismo sitio de antes, claro, lógico. Donde nosotros se ocupa. Ey, se ha desaparecido el cosa esa. Hola. Hola, voces. Yo también. Yo también estoy aquí. Que va, que sí, que estoy de nuevo. Gracias. Me había perdido, Buah. Me he metido en SD por todos los lados y claro, pues he flipado un poquito. A ver, tanto como necesitaros, no. Pero sí que sois de bastante ayuda. Cuando me decís... Voy a subir aquí. ¿Y eso? ¿Eso estaba antes? Así da igual, si no puedo. No, no puedo. Gracias, gracias, gente. Por cierto, por ahí podemos ir. Es que lo que me imagino es que el puente este aquí arriba se va a arreglar. O la puerta que había arriba se podrá abrir o... Ahora no. La verdad es que lo hemos hecho de puta madre. Gente, un aplauso para nosotros. El monte de aplausos en el saco, por favor. There's a door. You can do it. You can see it. Come on, Senua. Go away. I'm not listening. Bueno, a lo mejor tú no, pero yo sí, desde luego. Mucha puerta. Menuda zona de cargado. ¿Cómo esconder una zona de cargado? Into a mountain. I will tell you of a great hero named Sigurd, son of Sigmund, no less. Born after his father's death, Sigurd is cared for by the dwarf Rain. But Rain does not love the boy. Instead, he plans to use him for his own ends. You see, Rain's father possessed a great treasure given to him by the gods. But Rain's brother, Fafnir, killed his father and took the gold all for himself. Fafnir hid the treasure out on a heath and could not leave it. And from the evil in his heart, he turned into a dark creature. A dragon. Something's behind the door. What is it? Sí, She can feel el it. boss final, espero. Don't open the door. Don't go in. Don't go back. A great beast guards Helheim. Garm is its name, and it knows you are here, Senua. It can smell your stink. Stay in the light. Afraid of Senua.
How will you save Dillion if you are too much of a coward to step into the shadows? They can't stop me. Then do it! Adelante. The beast is stalking you from the shadows. Your sword is useless here. Oh no. A ver, allí hay luz y allí no. Y en teoría tengo que ir. O sea, la bestia me busca en la sombra. Como has dicho. Sí, Don't be fooled. The beast is still here. No, it's a trick. Mother, do you hear that? Don't fall for it. It's me, Senua. It's so loud. It's not her. So full of hate. It's a trap. I just want to help them. Tell me what to do. Your father wants them to go away, and he only hurts me to silence them. But he's gone now. But they always come back. He says I will die if I go with them. They say that I'm already dead. Es lo que me dicen a mí la poca. They want me with them. Es lo mismo, tío. Stop! That's why they crawl through the walls. Don't listen Do you to them. see them? Do you see their faces? He's coming! Senua! Help me! Help! Get me out of here! Don't go! Where has she gone? She's disappeared. She shouldn't be here. She escaped the darkness. She took her own life to escape it. She can't remember Primero when it vamos a aprender started. esto. When her mother lost her smile. Así. Her eyes gazing past her towards a vamos a world pillar she las could not piezas. see. This is what Tercero, happens vamos if you a ver reach si for por the aquí en medio underworld, hay algo. he said. It was a lot to take in for a child, Vale, no parece que esté la bestia. and the first time she felt the cold Siendo chill que por aquí no puedo pasar. of fear. I don't talk much about her father, Sinbel. Simba. I suppose I just didn't want to risk Van upsetting para her. arriba y para abajo. Vamos a ir para arriba primero. But it doesn't matter now, does it? Her torch is going out. No, it's not. It's going to run out soon. She hasn't got much time. It's going to burn out. She's too slow. It's not going to burn out. The darkness will come again. Ah, que no. ¿Cómo que no llaves? Ah, coño. La sombra. Vaya. You have it. Keep going. Where's the next? 2 more to find. Look at the other 2 more to find. Why are you doing these pointless time? Symbols. They're meaningless. Your mother's here. What have you collected when there's nothing behind the door? Save Dillion. This is just another trick. No. Just another trick. Just to distract her from her real mission. Gracias. You think you know, but you don't. Your mother is Dillion is dead. No, vamos a ir por aquí primero. Vale, por ahí habrá que ir. Pero claro, es que antes podíamos ir por abajo. Pero es que esto es eterno. Un mapa este.
Por ahí es por donde he venido, no vamos a ir. No me entero muy bien de qué está pasando. We are comics, ¿no? O sea, no tienes algo más creepy que decir. Y la música, y el ambiente, y... ¿Por qué tiene que ser tan bueno y no tengo que pasar de tan mal? No seas tan tonta de meterme la antorcha debajo de la esta. She'll have to go under. She can't. She has to. She can't. The torch will go out. Don't let the torch go out. Pero sí has tú. She can't do it. The light will come out. Run! Get through it as quick as you can. The panic is on. La siguiente. You have to rest here or you'll die. She's stuck. She has to get to the next light. Ya. Quick, run. Entiendo que aquí no puedo hacer nada porque claro, tengo aquí. Look, fire. Tengo que ir hasta allí. Y además por allí efectivamente hay fuego y una antorcha. Vale. Entonces, ahora que tenemos la antorcha, podemos movernos tranquilamente. Porque por allí me decía que tenía puntos de esto para... Mira, por aquí. Now you're free to search, efectivamente. A ver, yo creo que es por aquí, porque claro, antes aquí no podíamos entrar por la esta. Por la oscuridad. Let's go. Vale. She has it. She did it. She's done it. Well done. This place. It reminds her of the isolating, suffocating darkness that she lived through as a young girl. Imprisoned in her room at night. The faces in the dark, coming through the walls. She once thought everyone could see them. I mean, that's what children say all the time, isn't it? That there are monsters in the dark. By the time she realized that only she could see them. Vamos a abrir esto y vamos a subir. Perdón, vamos a ir por el agujero. Vale. A ver, aquí había un agujero. Ah, digo, no puedo pasar. Por favor, y Rain gracias. the dwarf's sole desire is to possess this dragon's accursed treasure, and he uses Sigurd to reclaim it. He tells Sigurd the story of Fafnir's gold, and the good-hearted hero promises to slay the dragon if Rain would forge a strong sword for him. Sigurd remembers that his father once possessed a sword given to him by Odin. Odin broke the sword to bring about Sigmund's death, but Sigurd's mother still has the pieces. And so Rain reforges the famous sword. Sigurd uses the sword first to avenge his father, and then he and Rain go in search of Fafnir.
Eso no es ni medio justo. Y aún así... ¿Te ayuda? Hombre, claro. Todo ayuda siempre. Todo. You can't go anywhere without the light. Take the torch and move. Blood. She's lighting the torch. It's not gonna help. Vale, esto hay que verlo desde arriba. Do you think you can keep away from the shadows if you liked? Yep, ahí sí. Wow, pues si Senua lo ve, chapo, tío. Si Senua lo ve, chapo. The beast is crawling into your mind, searching for weakness. It found your mother and used her to trap you in here. Did you see her die? I don't remember. I was only 5. They told me she escaped the darkness, and she's with the gods. But what if they lied? What if the darkness took her and trapped her here? She can get her mother out. Our mother doesn't. It's a trap. The beast is coming. Stupid beast. ¿Creéis que puede borrar de ese bicho? De ese bicho. What have you done? No! You've lost it! It's over! The darkness is back. You lost him. You've lost him. Get it out! Get to the light! Without his head, you will never bring his soul back. His fate is sealed. Now it can see you at your weakest. The time you suffered as a child at the hands of your fathers will no one pine for Gideon. Do you remember that darkness, Senua? The beast is bringing it back. Mother, why did you leave me? This darkness, it's spreading. Perdón. Father's keeping me away from the others. Away from Deatyon. I won't give up. I'm not going to rot in here. De todas formas, vamos ya... I'm going to find Deatyon. Llevamos ya 2 horas y media, con esto. Aprovechamos y lo dejamos por aquí. Gente. Al menos el Hellblade. Un ratito. Y me voy a... qué sé yo, me voy a ir al rope o me voy a ir a un rolete. De hecho, no vamos a echar un rolete, gente. Me apetece un rolete. Vale. Vamos a dejar el Hellblade por aquí.